Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah al-hadi ibadahu ila tariqil aqwam. Inna ummati la tajtami'u ala dhalalah, fa idza ra'aytumul ikhtilafa fa'alaikum bis-sawadil a'zam wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'ina lahum ila yaumiz ziham ma'al muttaqin. Yang mulia para habaib, keluarga besar, anak cucu, zuriat Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususnya ayahanda Al-Habib Ali bin Abdullah Al-Idrus dan putra beliau Al-Habib Husain bin Ali bin Abdullah Al-Idrus, dan para habaib yang lain yang dimuliakan oleh Allah, Habib Anis Balghais dan yang lainnya. Yang mulia para alim ulama, para guru-guru agama, para masyayikh, khususnya Kiai Haji Darqutni, Ketua Takmir Masjid Sabilul Muhtadin Banjarmasin, Kalimantan Selatan, para hadirin kaum muslimin dan para hadirat kaum muslimat, jamaah peringatan haul daripada Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari yang ke-215, kemudian kepada seluruh keluarga daripada keturunan zuriat Mufti Haji Jamaluddin atau Syurgi Mufti di Kubah ini, jazakumullah anna khairal jaza. Alhamdulillah kita bertahan hari ini kita dalam rangka akikah yang tadi sudah dilaksanakan dan diketuai oleh Al-Habib Ali bin Abdul kepada orang tua, manfaat bagi kaum muslimin dan kaum muslimat, amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan yang belum bisi anak segera bisi anak insyaallah, yang belum kawin lakasi kalau bin agena sampai karena kau lagi, amin ya rabbal alamin. Di sebuah desa kecil yang bernama Lukgabang hiduplah suami istri, yaitu Tuan Abdullah bin Abu Bakar dengan seorang istri bernama Tuan Aminah binti Husain. Abdullah bin Abi Bakar disebutkan dalam catatan Asy-Syaikh Al-Alimul Alamah Muhammad Khatib bin Mufti Haji Ahmad Pangeran bahwasanya beliau itu dilahirkan di India dan meninggal di Lukgabang pada anak-anak beliau. Pada bulan Safar tanggal 15, maka mereka berdua dikaruniai seorang anak yang berkah. Dengan berkat doa mereka berdua meminta kepada Allah Subhanahu wa taala di malam Lailatul Qadar, maka lahirlah seorang anak laki-laki yang diberi nama Ja'far Shadiq, yang kemudian disusul dengan adiknya yang bernama Ali Zainal Abidin. Ja'far Shadiq tatkala remaja berganti nama karena alasan satu dan dua hal, menjadi Muhammad Arsyad. Adalah Muhammad Arsyad kemudian diharagu oleh raja di masa itu, maka berdiamlah Sidin di keraton dan Sidin belajar ilmu agama dari para mufti dan qadhi di kerajaan Banjar. Guru-guru beliau, guru-guru yang masyhur di zamannya, insyaallah di antara guru-guru beliau namanya Syekh Siddiq. Kenapa dari negara? Karena bahari itu nang rahmi itu di negara nang wayah ini itu baharinya adalah pelabuhan Nanggana. Jadi pelabuhan kapal-kapal dari luar itu di situ, dan kerajaan Nangganal bahari di situ. Sehingga banyak orang-orang dari luar negeri, dari luar pulau itu ke sana.
Dan di situ ada sebuah kerajaan bahari, kerajaan beliau beranjak dewasa, beliau menguasai taran atau daerah-daerah keraton-keratonnya itu. Bahari itu ada nama dahakan di Taluk Selong, jadi di Subarangnya. Karena kerajaan Banjar Bahari itu berpindah-pindah. Kenapa berpindah-pindah? Karena cangkal banar melawan Belanda. Jadi cangkal banar hampir 60 tahun lebih perang melawan Belanda itu. Yang paling lawas di Indonesia adalah perang Banjar. Jadi daerah-daerah lain cuma saja yang paling lawas melawan Belanda itu perang Banjar. Makanya data-data kerajaan Bubuhan Banjar tapi ada. Karena apa? Diseluputnya lawan Belanda. Jadi termasuk keraton-keraton itu, keraton karena bilnya tepaut lawan Bubuhan Belanda pulang melawan, dibakarnya, pindah lagi kemus atau peninggalan istana Kadada. Allahumma ada bekas benteng di daerah Pengaron situ ada Bahari. Kemudian di daerah Kandangan juga ada kalau kata salah. Tapi itu adalah saksi-saksi sejarah perlawanan orang Banjar lawan Belanda, bukan kehebatan orang Banjar. Kan kada ada lagi sudah nenganunya itu istananya, kada ada ngarannya aja keraton, kampung keraton yang adalah di Matapro itu ada Bahari dasar istana di situ. Tapi habis diseluputnya Belanda. Kemudian ada Bahari istana kayu tangi itu di Taluk Selong. Jadi situ sejarahnya itu disebutkan dalam riwayat bahwasanya kuburan-kuburan kerajaan diantaranya Pangeran Toha itu di situ. Pangeran Toha mintuhannya Datuk Kalampayan, ayah daripada Ratu Aminah. Lalu kemudian tatkala beliau dewasa, beliau menikah dengan seorang wanita yang bernama Tuan Bajut. Tatkala bini Sidin itu hamil, maka beliau minta izin dan berangkat ke Makkah untuk belajar ilmu agama. Umur Sidin pada waktu itu kurang lebih 30 tahun. Kemudian berangkat ke Mekah kurang lebih 30 tahun. Jadi bulik itu umur 60. Jadi waktu Sidin bulik itu sudah bercucu Sidin, karena anak Sidin ternyata lahir perempuan, diberi nama Tuan Syarifah, sudah dinikahkan dengan seorang laki-laki yang bernama Utsman, kemudian punya anak namanya Mufti Muhammad As'ad. Jadi pada waktu Datuk Kalampayan datang, Mufti Muhammad As'ad sudah ganal, lalu kemudian dididik langsung oleh Datuk Kalampayan sehingga menjadi mufti yang pertama daripada keluarga beliau. Jadi Mufti Muhammad As'ad ini lebih tua daripada Mufti Ahmad, iya, lebih tua daripada Qadhi Abu Su'ud, lebih tua. Karena apa? Sidin lahirnya terdahulu. Jadi Datuk Kalampayan datang, Sidin sudah ada. Lalu kemudian akhirnya Tuan Syarifah karena karena Sidin dikawinakan lawan Tuan Abdul Wahab Bugis oleh ayahnya sendiri, Wali Mujbir, yaitu Datuk Kalampayan semasa di Mekah, akhirnya difasah dari Tuan Utsman, kemudian dinikahkan dengan Syekh Abdul Wahab Bugis, punya anak namanya Fatimah. Fatimah itulah yang kemudian dididik langsung juga oleh Datuk Kalampayan dan berhasil mengarang perukunan besar. Tapi karena berbini-bini, lalu perukunan besar itu ditulis pengarangnya Mufti Haji Jamaluddin Syurgi Mufti bin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, bukan Mufti Jamaluddin sini. Kalau Mufti Jamaluddin Syurgi Mufti Sungai Jingah itu bin Zulaiha binti Ahmad bin Syekh Muhammad Arsyad, jadi buyut. Kalau Datu Jamal yang kita sekarang berada di Kubah Sidin, ini buyut Datuk Kalampayan. Lalu kemudian Sidin belajar di Mekah kurang lebih 30 tahun. Sidin belajar di Mekah dan di Madinah. Diriwayatkan bahwasanya Sidin itu hendak ke Mesir, tapi kemudian kada jadi karena tuan guru yang paling alim di Mesir berdiam di Madinah waktu itu. Nama Sidin Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi, pengarang kitab Hawashi Madaniyah.
Jadi waktu Sidin datang ke Madinah ke Mesir cukup di sini aja karena rupanya yang paling alim di zaman itu Syekh Muhammad ya kalau lah. Lalu Sidin berdiam di situ aja di Madinah aja belajar. Kelas lawan Sidin halakoh kalau bahare kawan di halakoh. Tapi karena Muhammad bin Abdul Karim As-Samman ini umur Sidin itu lebih anum daripada Datuk Kalampayan 10 tahun. Kemudian tapi Sidin bisi pesantren khusus untuk suluk namanya Taslimania Syekh Abdul Asyarwaniyah. Berdiam di Madinah terkenal dengan keluarga Sidin itu berjual minyak samin lalu gelarnya Saman. Mau di sini apa ya berjual apa ya misalnya berjual kacang lalu gelarnya Pangacangan. Nah itu namanya kayak itu. Jadi keluarga Sidin itu terkenal dengan berjual minyak samin lalu bergelar As-Saman dan tokoh-tokoh ulama daripada keluarga As-Saman banyak. Yang Muhammad ini menjadi mursyid thariqah Sidin Abah Sidin meninggal lalu nang meneruskan mendidik murid-murid dalam thariqah itu Umma Sidin alim juga umanya sesamane namanya Syekh Mulaikah Asyarwaniyah. Nah Sidin itu nang matur nang berzikirnya kayak apa kemudian gerakannya kayak apa kholwatnya tarbiyahnya suluknya Mama Sidin bulik Syekh Saman Muhammad bin Abdul Karim As-Samman dari Mesir karena Sidin diriwayatkan tatkala meninggal Abah Sidin itu Sidin di Mesir menuntut ilmu di Mesir. Nah menuntut ilmu di Mesir kemudian sempat juga Sidin itu membangun masjid di Mesir Thariqah Sammaniyah di Mesir ada. Nah itu dari Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman sebelum Sidin pindah ke Madinah. Tatkala meninggal Abah Sidin lalu diminta Sidin untuk balik ke Madinah meneruskan pesantren tarbiyah wa taslik tadi. Jadi pengantin pesantrennya Syekh Muhammad ini khusus suluk kada turut pesantren yang lain kada ada belajar ilmu syariat kada. Allahumma mungkin ada sedikit tapi lebih dikenal sebagai pengkhususan suluk. Jadi bahari itu ada pesantren kayak itu. Bahari nang khusus suluk zikir kholwat ada. Nah diantaranya pesantren Habib Ali Al-Habsyi yang di Siwun itu yang di Hadramaut itu tatkala didirikan beliau juga mengadakan taslik wa tarbiyah. Jadi di sana ada kamar halus-halus gasan kholwat. Karena kita bola pesantren kayak itu juga karena ya Allah maulah kamar yang halus-halus ya Allah gasan kholwat jurungi rokok sebungkus-bungkus seorang berokowan la ilaha illallah. Nah ada neta jadi termasuk diantaranya pesantren Sesaman nene Sinjariyah neto itu khusus untuk suluk jasan orang nang berzikir aja. Nah karena Sidin punya pesantren dan sebagai Syekhut Thariqah dan murabbi maka maambillah Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Itulah kehebatan mereka itu kawan ada yang penting menuntut ilmu tadi. Maka Sidin suluk di situ Datuk Kalampayan lawan 3 kawan Sidin. Abdus Somad Palembang, Man Misri itu berdiam di Betawi di Jakarta aslinya orang Mesir. Mesir bubuhan rantau itu nang Mesir manu pasir. Nah ini Mesir. Termasuk diantaranya bini Datuk Kalampayan yaitu Tuan Bidur itu ujar wah itu turunannya Gohwat ke Cina-Cinaan. Nah nang asli Banjar atau Aminah aja. Jadi Banjar bujur gitu nah. Banjar Banar. Lalu kemudian tadi bahalwat lah Sidin di situ. Jadi diriwayatkan dalam bahalwat itu dasar Datuk Kalampayan. Jopong melihat nang kayak itu meriwayatakan aja. Jadi nang lain itu ada nang ubah wujud hilang, ada nang ubah wujud jadi angin, ada nang macam-macam. Kisahnya nih diriwayatkan Datuk Kalampayan aja nang kada tetap utuh Sidin kada apa-apa. Cuma mata Sidin cagar tengah cano ke atas. Waktu Sidin suluk nih rupanya berat banget suluk nih. Jadi kena aja dulu ikam buan ikam suluk kena aja. Nyano sudah alim benar.
Lalu akhirnya diangkatlah Syekh Muhammad Arsyad sebagai Khalifah Saman. Nah, Khalifatus Saman, makanya Syekh Muhammad Arsyad itu bergelar Khalifatus Samani di zaman Sidin. Adapun Syekh Siddiq Al-Hindi, Siddiq bin Umar Al-Hindi itu khalifah juga setelah Kalampayan. Jadi itu Kalampayan boleh, murid-murid nang lain itu diangkatlah khalifah namanya Syekh Siddiq Al-Madani, tapi aslinya orang India juga Sidin itu. Si Siddiq bin Umar Al-Madani itu adalah khalifahnya Syekh Saman di Madinah sana sampai Sidin meninggal dunia. Jadi nang bulik ke Banua ini nang diangkat sebagai khalifah itu ada beberapa, di antaranya Syekh Khotib Sambas daerah Pontianak situ, itu Khalifatus Saman di daerah Sidin situ. Kemudian Datuk Kalampayan Khalifatus Saman di sini. Kemudian ada lagi di daerah Banten Khalifatus Saman juga, Samaniyah juga. Makanya Samaniyah itu tuha. Tarekat Saman ini tuha. Makanya ada tarian Saman, ada oleh di Aceh. Nah, karena memang ternyata perpaduan antara budaya seni dengan zikir di masa itu. Oh, ini kata lagi pang dijadikan apa tarian aja sok. Jadi tarian ini baharinya itu sebenarnya ada seorang waliullah namanya Al-Qasim, dibukakan kasyaf oleh Allah Subhanahu wa taala, lalu melihat ke atas langit waktu berzikir, malaikat-malaikat itu menari, tapi tariannya bagus, ada cara khususnya, kada boleh tang tarian nang baegal-egal lain pulang neta, lain nang baegal lain. Ada caranya tariannya itu sekalinya apa? Menjadikan zikir itu seumpama sulindang. Jadi seumpama solendang kayak ini. Nah, jadi dalam hakikatnya waktu kita berzikir itu seumpama solendang. Jadi zikir itu ditarik dari atas, kemudian ditaruh ke hati sebelah kiri. Jadi model selendang dianokan ke sini, kemudian dipukulakan ke sebelah kiri, tekuk. Nah, itu jadi illallahnya itu ke sini. Nah, itu caranya. Nah, itu hakikatnya kayak itu. Jadi la ilaha illallah. Nah, illallahnya itu di hati. Hati itu kan sebelah kiri lah. Nah, itu katanya nang sekodok kayak ini aja pang. Nah, itu lain lah. Jadi ada caranya. Ada nang besampuk lintuhut, ada nang berdiri, macam-macam caranya. Karena apa? Syekh model jadi syekh sekalinya ngantuk. Ulang caranya. Ada diam, paham lah. Bagarak cuma berdiam, paham lah. Nah, harokatnya itu ada berapa? Ada 4 kalau harokatnya itu, 5 malah. Apa aja harokat itu? Fathah, dhammah, apalagi kasrah, apalagi sukun. Harokat dua, artinya sukun itu diam tapi garak. Jadi sukun berdiam tapi bergarak. Di dalam Al-Quran disebutkan wataral jibala tahsabuha jamidatan wahya tamurru marrasahab. Engkau melihat gunung-gunung itu seakan-akan diam, padahal bergerak seperti bergeraknya awan-awan. Bergerak banget, cuma kita paham, karena sadar. Nah, sukun itu harokah. Maka Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari radhiyallahu an setelah menuntungkan suluk itu tadi lawan kawan-kawan Sidin, bulik ke Banua, ke Jawi. Bahari Jawi itu semuanyaan, Kalimantan ini Jawi juga ya, kalau lah Malaysia Jawi juga bahari itu luas banget Jawi. Jadi Sidin ba-4 boleh batuntung letak. Ada riwayat bahwasanya Datuk Kalampayan singgah di Zabid belajar lawan guru Sidin Sayyid Murtada Az-Zabidi, pengarang kitab tahun 1205 Hijriyah. Datuk Kalampayan bulik dari Mekah. Datuk Kalampayan itu umur 60 tahun, 1122 tambah 60 berarti 82 masih ada. Sayyid Murtada Az-Zabidi makgul bahwasanya Sidin datang ke situ dan belajar lawan Sayyid Murtada Az-Zabidi, karena umur Sidin masih 60 tahun lebih, masih di bawah tahun 1200, sedangkan Sayyid Murtada meninggal 1205.
Lalu kemudian buliklah mereka berempat. Ada riwayat Datuk Kalampayan menganjurkan kekawanan Sidin. Jadi Sidin ke Palembang menganjurkan Syekh Abdul Samad. Kemudian ke singgah di Betawi menganjurkan Syekh Muhammad Al-Misri. Syekh Muhammad Al-Misri tadi belum tuntung kisah Sidin. Syekh Muhammad Al-Misri ini bisi anak pulang Syekh Abdurrahman Al-Misri. Syekh Abdurrahman Al-Misri ini bisi anak bini-bini kawin lawan Sayyid Usman Betawi, pengarang kitab Sifat 20. Nah itu jadi terpuntal-puntal kayak itu ya, kalau orang-orang alim-alim baharin itu. Nah, itu jadi Sayyid Usman itu kemudian menikah dengan Al-Misri ini dari keturunan Syekh Muhammad Misri itu. Makanya rakat nang tuha-tuha bahari itu lawan Sayyid Usman bin Yahya Betawi itu rakat. Lalu kemudian diriwayatkan bahwa Sidin menganjurkan pulang ke Bugis Sidin. Kemudian sekalinya kekawanan Sidin ini begitu dianjurkan ke Palembang, Syekh Abdul Samad ulun umpat juga pulang ke Banjar aja. Kada jadi Sidin berdiam di situ. Jadi manjur ke Palembang mendapat keluarga umpat pulang. Syekh Muhammad Misri dapat keluarga di Betawi umpat juga ke Banjar. Abdul Wahab Bugis ya kalau lah ke Bugis itu umpat juga ke Banjar karena Sidin mendatangi bini Sidin. Ya Allah. Jadi umbah sampai di Banjar berataan tak kumpul hanyar bulikan masing-masing. Abdul Somad Palembang bulik ya Allah. Kemudian Syekh Muhammad Misri bulik, Abdul Wahab Bugis berdiam di sini kawin. Kalau lawan anak Datuk Kalampayan punya anak Fatimah. Kemudian setelah itu meninggal dunia kurang lebih 4 tahun Sidin berdiam di sini di Banjar. Syekh Abdullah Bugis meninggal kemudian dikuburkan di samping daripada Tuan Bajut di Tungkarang, di Kubah Tungkarang. Jadi Kubah Tungkarang itu tuha pada di Kalampayan karena Datuk Kalampayan masih hidup. Datuk Kalampayan masih hidup, bahari ngarannya Karang Tengah. Jadi pada waktu Sidin berwasiat Datuk Kalampayan itu jadi Sidin bilanya aku kena meninggal musimnya itu jukung kada sampai ke Kalampayan, maka kuburakan aku di higa mamanya Saripah di Karang Tengah. Itu wasiat Sidin. Sekalinya waktu Sidin meninggal dunia harus hujan sing labatan, lalu kawa jukung sampai ke Kalampayan dikuburkan. Nah di Kalampayan itu bahari Sidin dibari tanah oleh orang gasan bahuma. Lalu Sidin maulah balai bahari ngarannya maulah pondok gitu nagasan bahalwa. Nah itu jadi bahari itu orang ketujuh mempersiapkan tempat kholwat. Ada orang wah ini kada mempersiapkan nang lain mempersiapkan apa ya tahu. Nah, bahari orang bakurina bahalwat. Habib Abdullah Idrusul Akbar kholwat. Iya di bawah malah. Jadi Habib Abdullah Idrusul Akbar di Tarim itu di bawah tanah Sidin maulah tempat kholwat. Bakurina. Jadi istilahnya kadang sumbahyang itu asal sumbahyangnya kada baulah di rumah wadah gasan sumbahyang, tapi lebih spesifik lagi baholwat di bawah tanah bakurina Sidin baulah. Nah orang bahari kayak itu karena memperhatikan akan zikir dan ingat lawan Allah Ta'ala. Bahari ada raja. Jadi bilanya besukan jam 8 sampai jam 11 duduk di singgasana, baju Sidin itu nang larang raja. Bini Sidin duduk di higa ratu. Ya kalau jam 8 pagi sampai jam 11. Mbah Tonto itu Sidin masuk ke kamar, dipacul Sidin, baju Sidin nang larang-larang itu sekalinya baju di dalamnya bersambit-sambit berjahit-jahit. Berdua lalu masuk ke bawah ruangan di bawah tanah ditutup sekalinya bahalwat di situ. Bahari ada raja kayak itu sampai kena isuk di situ aja Sidin bahalwat kedua laki bini. Tapi bilanya besok kan raja dan ratu. Murang bahari. Jadi sekali dibuka di dalam baju Sidin itu baju nang bersambit-sambit berabit-rabit ditutupi dengan baju kerajaan. Jadi dasar mikirakan kayak itu orang bahari. Lalu kemudian Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari radhiyallahu anhu mulai mengajar di sini. Menikah dengan Tuan Bidur.
kemudian seterusnya. Nah, sidin semuanya 11 bini sidin nang di sini nang di Banjar, nang tercatat di Banjar. Kalau nang di luar Allahu a'lam ya kalau lah, karena ada Syekh Yusuf itu anak Datuk Kalampayan di Mekah sana, kada tercatat di bagian Banjar kita sini di Mekah situ. Lalu kemudian setelah itu beliau mengarang beberapa kitab, mempunyai karomat-karomat, tapi nang zahir yang selalu dipandang-pandang oleh masyarakat karomat beliau adalah adanya anak cucu zuriat nang soleh dan solehah, alim dan alimah. Jadi karamat-karamat sidin yang lain karena tapi dikisahkan. Ada karamat sidin Baharijar bilanya sidin hendak mengajar di Banjar Tarabang, ada yang mengisahkan kayak itu. Tarabang sidin mulai Kalampayan itu, mulai di dalam pagar itu Tarabang jadi sampai ke sini sidin karena mengajar sidin sini bulik. Nah, orang Bahari kan punya misalnya bajukung lawas seharian. Jadi sidin Tarabang aja. Ada orang kita ini biar mengajar seminggu sekali di Martapura, misalnya orang Banjar Kawa aja sejam sampai pemotor. Jadi keramat kita ada juga. Banyak soal jawab dengan orang Belanda sekalinya dipadahkan sidin laut itu nah dalamnya sekian meter di orang Belanda, dari mana tahu ai ukur aja soalnya dia ilmu zahir ilmu batin beliau menguasai. Datuk Kalampayan 30 tahun 35 macam fan ilmu yang beliau punya. Jadi sidin itu Bahari pernah berkesahan lawan kekawanan, ada paguruan sidin juga berkesah tentang kampung masing-masing, ada yang berkesah kampung Afrika, ini orang Afrika, ada yang berkesah macam-macam. Sidin berkesah ulun Asia di Jawi. Bajar di Jawa itu napa anu keistimewaan Jawi di Jawi itu jo sidin durian ambil di belakang situ aja, lalu kemudian dibuka makan sidin makanan bertahan. Jadi mulai di Mekah situ sidin ambil durian di sini, sekalinya durian di kebun raja diambil sidin, di kebun anu istana diambil sidin. Jadi diriwayatkan bahwasanya orang nang penjaga istana itu bingung, maka ada durian berbuah, ada lagi buahnya itu. Mbak itu sidin kan angkat sidin juga. Banyak wali-wali nang kayak itu banyak. Syekh Khalil Bangkalan itu nang kayak itu juga sidin bilanya mengajar di Madura situ kayak itu juga. Jar sidin di kitab ini iwak napa gitu nah jar sidin tahulah nyawa iwak nenek. Kada tahu guru ay. Nah kayak ini aja sidin paham guru ay sudah boleh kakak. Nah kayak itu mengajar. Orang Bahari mengajar nyaman ya kalau lah bilanya kada tahu contoh-contohnya langsung ambil di belakang aja. Ada nang julungi kira-kira di belakang sidin itu. Lalu kemudian Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari radhiyallahu anhu mengarang kitab Sabilul Muhtadin, mengarang kitab Tuhfatur Raghibin, permintaan raja. Jadi ujar raja ini nah pinanya di kampung-kampung banyak nang aliran-aliran nang kada bersumbayangan lagi. Mulai Bahari juga nih macam-macam minta sidin aja aku karang kitab ngarang sidin setahun setelah sidin bulik dari Mekah mengarang kitab Tuhfatur Raghibin. Kalau Sabilul Muhtadin itu lawas parak sidin meninggal sudahnya tuntung lawas mengarangnya sidin itu begamat sedikit-sedikit akhirnya tuntung. Kitab-kitab yang lain banyak, diantaranya ada Syarah Sanusiyah kada dicetak. Banyak peninggalan-peninggalan Datuk Kalampayan masih tersimpan di dalam pagar dan di beberapa keluarga-keluarga juriat sidin. Bagus benar tulisan sidin ahli khot, ahli kaligrafi, bagus tulisan sidin. Kemudian Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari radhiyallahu an setelah beliau sekian lama kurang lebih 40 berapa toh 45 tahun sidin berdakwah berdakwah mengajar maulah pesantren keluarga ngarannya dalam pagar pesantren keluarga gasan mendidik anak cucu buyut dikirim. Jadi anak cucu kada. Jadi anak dan cucu umpat lawan sidin. Buyut hanya dikirim, diantara buyut sidin Datu Tenggarong buyut sidin. Kemudian Balimau Datu Ahmad, Datu Taniran itu buyut sidin. Jadi buyut dikirim sidin keluar untuk mengajar, jadi mufti, jadi qadhi. Cucu kada tetap di Martapura, umpat lawan sidin, dididik sidin. Anak apalagi. Nah neta. Jadi ada yang mendahakan anak sidin ada di mana di Sumatera kada.
Jadi menurut ahli sejarah kada, karena anak-anak Sidin kebanyakan bergelar dan mempunyai jabatan-jabatan di kerajaan Banjar, kada mungkin tak keluar kecuali kalau misalnya berjalan dan mati di sana, tapi kada. Jadi anak-anak Sidin itu ada 2 qadhi, ada 2 mufti, ada 3 khalifah. 2 qadhi, Qadhi Abu Naim dan Qadhi Abu Su'ud, 2 mufti, Mufti Jamaluddin dan Mufti Ahmad Pangeran, 3 khalifah, Khalifah Hasanuddin, Khalifah Zainuddin dan Khalifah Syahabuddin. Semuanyaan itu di Banjar sini, di mana di Kalampayan situ makomnya. Jadi semuanyaan anak-anak Sidin 30 itu alim-alim, nang bini-bini nang laki-laki alim-alim, cuma nang masyhur 7 nenek, nang masyhur 7 nenek, nang masyhur. Lalu kemudian cucu-cucu Sidin banyak juga nang masyhur-masyhur, sebahagian mastur, jadi banyak nang soleh-soleh, nang alim-alim. Jadi ujar ulama-ulama itu karomatnya Datuk Kalampayan adalah ada pada anak-anak dan keturunan Sidin. Dr. Usamah Al-Misri Al-Azhari menghitung di dalam catatan Syajarah Arsyadiyah yang dikarang kurang lebih 100 tahun yang lalu oleh Mufti Indragiri, itu ada 200 orang alim. Itu di situ aja, hanya belum lagi nang kada tercatat. Karena nang tercatat tuh kada banyak, itu 35% aja. Lalu kemudian Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, umur Sidin 100 lebih, 105 umur Sidin meninggal dunia. Waktu Sidin umur 103 itu masih berjalan Sidin kesana kemari berdakwah, ceramah. Nah terakhir Sidin di Pingaran. Sidin ada dakwah, ada acara di Pingaran. Lalu kemudian di Martapura situ kena Rihul Ahmar. Rihul Ahmar tuh angin merah. Ya semacam mungkin sekarang stroke atau mungkin apa seperti itu. Lalu Sidin bulik betando, dibawa ke dalam pagar, kemudian 2 tahun kemudian meninggal dunia. Jadi nang maharagunan ulun sudah menakuni lawan ayah berapa anak pian dicatat berapa. Jadi catatnya sudah. Jadi para ahli sejarah di dalam pagar dan di Martapura mengatakan semua daripada ini lain. Allahu alam kalau datang di Mesir sana atau datang di Mekah sana yang berketurunan ulun apakah meninggal dunia, ujar Mufti Ahmad Bahari banyak mencatat karena Sidin parak lawan Datuk dan dihiga Datuk tarus. Kemudian Sidin sampai wafatnya Datuk bersama dawat banyak, bisi kertas banyak. Orang Bahari itu kan ngalih cari dawat, cari kertas tuh kesan mencatat tuh ngalih karena di zaman itu Sidin kerajaan banyak Sidin bisi kertas. Haji Muhammad Khatib, iya yang jara bagur sekumpul catatan Haji Muhammad Khatib nang madahakan ini, madahakan itu, madahakan ini. Kan Haji Muhammad Khatib anak Mufti Ahmad, jadi banyak isi catatan, dicatat di bahasa di dalam kitab-kitab Sidin, kelahiran, kemudian meninggal dan lain sebagainya itu ada catatannya di dalam buku Marina daripada Datu Jamal. Marina sepupu Muhammad Khatib bin Mufti Ahmad bin Syekh Muhammad Arsyad, sedangkan Datu Jamaluddin bin Zulaikha binti Mufti Ahmad bin Syekh Muhammad Arsyad. Jadi kamanakan wujud Muhammad Khatib beding sanak lawan Zulaikha, mamanya Datu Jamaluddin Sungai Jingah. Nah kemudian setelah itu turun-temurun dan lain sebagainya. Maka alhamdulillah sungai Babanyu lalu dikuburakan bejukung sana Kalampayan, meninggal beliau radhiyallahu anhu, dan wasiat-wasiat beliau ada tertulis dan juga karangan-karangan beliau tertulis. Nah mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala memberkati kita barataan dengan berkat beliau-beliau, amin amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.